Morning guys, ako nakuan ko mayrong guys, nag-uol ko guys tungod guys. Akong uyuan guys, panagid gikuha na gid sa Ginoo. Panagid siya kagwanta. Mao ni guys, guys, mao ni kong uyuan guys si Tio Ernesto guys nya igsoon ni pababini guys ni pababini Topia o sa kong nabuis tao guys, di man gid nato matag-an. Mana Tio, di gimi ka uli gid diha Tio. Kalagi mo sabot sa imong mga kuan Tio, pumangkon nga di ka uli kay tungod sa kalisod Tio, way kwarta ikapliti diha kay dili ma basta-basta ang pag-uli diha sneakers Tio. Na nga kuan jud kag agwanta ng sakit padayon sa imong panaw Tio, kay ang Ginoo gahulat kanimo, ang Ginoong Hesukristo gahulat kanimo Tio. Padayon sa imong panaw Tio Ernesto Topia, dawatong ka sa atong Ginoong Hesukristo kay kibalo ko nga ikaw wa jud kay sala diri sa kalibutan, kay inusinti kay ka pagkauyuan. Padayon lang Tio sa imong panaw ay kablakay mo mga pumangkon kay kami mag-ampo gi kanimo.